بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign sapit lor sawm, roza de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Hadith 309, Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi dir, li raporte, حدثنا هارون ابن إسحاق الهمداني، حدثنا عبدة ابن سليمان، عن هشام بن عروة، عن أبيه، عن عائشة قالت، أم المؤمنين سيدتنا عائشة رضي الله عنها dir، كان عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية. Ashura, enn zour ki bann Quraysh ti pe gard roza dan jahiliya. Jahiliya, donk, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini. E donk, nou konpran la ki roza, se enn zafer ki ti existe avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini. Kapav li ti pe diferan enn tipe dan laform, dan bann detay, me selman, gard roza enn zour ti existe avan, ti ena parmi bann Banou Israil, donk se kiksoz ki ti prezan la avan. Savedir, nou gagn bann Zwif kretien, bann Ahlul Kitab, bann Banou Israil, nou konpran ki zot pe gard roza parski zot liv sorti kot Allah, subhanahu wa ta'ala. Apre finn falsifie, me nou konpran sours la. E Quraysh, bann moushrik, laplipar ladan, kot zot gagn sa, ki zot ti pe gard roza? Alor zot ti pe swiv millat de Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Sayyidina Ismail alayhi salam. Donk, sa osi vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, lerla nou pou konpran ki, par exanp, bann Majous, zot pa ladan, zot pa ti pe gard roza, parski zot sours mem diferan, bann adorater dife. Alor, pena lorizinn depi seki genuine. Alor, Ashura, ki vedir, li sorti dan lemo ashara, ain, shin, ra, ki vedir 10, Ashura, ekrir ain, alif, shin, waw, avek dhamma, ra, alif, hamza. Donk, Ashura'u, trwa long silab. Ashura, ki vedir 10em Muharram. Le 10 Muharram, nou apel sa zour Ashura. E kouma nou kone, se enn gran zour dan kalandriye islamik. E li ti enn gran zour dan ummat de bann profet ki'nn vinn avan osi. Alor, nou kone ki zour Ashura, ena boukou, boukou gran, gran evennman finn arive. Par exanp, Sayyidina Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn, kouma nou dir, pardonn li. Sayyidina Nouh alayhi salam, so bato finn ariv lor Al-Joudi, finn ariv ater. Kot lerla, kouma dir, li avek limanite finn sove. Allah subhanahu wa ta'ala finn delivre, finn liber Sayyidina Younous alayhi salam depi dan vant pwason e finn pardonn osi so pep. Ena boukou ankor bann lezot evennman. Sirtou, nou pou trouv ena bann evennman ki asosie a Sayyidina Idris alayhi salam, Sayyidina Ayyub alayhi salam ki'nn gagn gerizon, Sayyidina Youssouf alayhi salam ki finn tir li depi dan pwi, ainsi de suite. Zour Ashura. Ena sirtou levennman de Sayyidina Mousa alayhi salam, kouma nou kone, Faraon ti pe gard Banou Israil kouma esklav e ti pe fer domine avek zot tousala. Donk, Sayyidina Mousa alayhi salam finn vini, apre boukou difikilte, finn resi pran zot sorti ale. Allah finn fer lamer ouver, zot finn traverse, zot finn al dan Kanaan, seki asterla Palestinn. E Allah subhanahu wa ta'ala finn detrir Faraon. Donk, finn liber Mousa alayhi salam so pep. Sa finn ariv sa zour Ashura, e zour Kiyamat pou vini zour Ashura. Ena ankor bann lezot evennman ki finn arive apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, batay de Karbala finn arive zour Ashura. Dan sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala, kan gard roza, dan sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala donn boukou sawab. Ena boukou, boukou benefis, boukou fazilet. Ena hadith montre nou ki meyer roza, apre roza Ramadan, se roza de Ashura. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zour Arafa, savedir 9em Zilhijja, kan gard roza, Allah pardonn enn lane pese avan, enn lane pese apre. E zour Ashura, kan gard roza, Allah subhanahu wa ta'ala gard enn lane, pardonn enn lane pese ki'nn vini avan. Donk, nou trouve to gagn doub sawab dan Arafa, enn sawab dan Ashura, kifer? Parski, kouma bann oulama dir nou, Arafa li Muhammadi, savedir nou gagn sa sawab la akoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, la li gagn doub. Par kont, Ashura li Mousawi, li vinn depi Mousa alayhi salam. Donk, la, enn sel, pou fer diferans. Ena sahabi, par exanp, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhuma, li dir ki mo pa finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met lanfaz lor enn roza apre Ramadan, otan ki roza de Ashura. Donk, se enn roza ki inportan. Alor, kot sorti, kouma ti ete avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini? Alor, kouma Aisha radiyallahu anha dir, كان عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية. Dan jahiliya, bann Quraysh ti pe gard roza zour Ashura. Pa zis Quraysh, nou pou trouve bann Zwif osi ti pe gard roza zour Ashura. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li vinn dan Madina, li trouv bann Zwif pe gard roza. Lerla li dimande bann Zwif kifer pe gard roza sa zour la. Bann la dir sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala finn liber Mousa alayhi salam, e finn liber Banou Israil depi servitid, depi lesklavaz Faraon, e finn donn zot later promiz. Donk, sa zour la, zot gard roza pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, نحن أحق بموسى منكم. Li dir avek bann Zwif, nou, nou ena plis drwa lor Mousa alayhi salam ki zot. Ouswa, نحن أولى بموسى منكم. Nou, nou pli pros avek Mousa ki zot, alayhi salam. E sa li vre, nou pli pros avek Mousa alayhi salam ki bann Zwif. Nou pli pros avek Isa alayhi salam ki bann kretien. Isa alayhi salam vini zordi, alor li pou idantifie li kouma mousalman. Nou, nou pou pli pros avek li ki bann kretien ki ena. Parey, Mousa alayhi salam vini, nou, nou pli pros avek li ki bann Zwif. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, nou, nou ena plis drwa, nou pli pros. Alor, li, li dir, donk, li finn gard roza, yawm Ashura, e li finn rekomann nou osi pou gard roza zour Ashura. Aster la, sertin bann sahaba finn fer remark ki, be, ou kone kan ti fek rant Madina sa, kan fek rant Madina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa. Ale, ale, inn trouve, bon, bann Zwif la, inn konsider zot kouma net. Ale, ale, inn trouve ki ena gro lennmite avek zot. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn koumans dir, pa fer kouma zot. Bon, dan boukou plas, nou trouve li dir, خالفوا اليهود. Fer diferan depi bann Zwif. Lerla li dir, si mo la, lane prosenn, mo pou gard neviem osi, mo pou gard enn zour ankor. Donk, 9 ek 10, ouswa 10 ek 11. E li pa finn la, li finn fini fer wafat apre, donk, akoz sa, selon bann oulama, li moustahab ki enn dimoun, li gard 10em, me ansam avek li, li gard neviem, ouswa si li pa'nn kapav gard neviem, li gard 11em avek li, moustahab gard de roza. Me si enn dimoun inn gard enn sel, pena okenn problem. Se enn roza ki nafil, si enn dimoun gard li, li ena enormeman benefis. Selwi ki pa'nn gard li, alor li perdi boukou. Donk, nou kontign nou hadith. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li osi li ti pe gard sa roza la. La nou pe koz avan Ramadan. Ayat Koran ti vini, hein, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Finn fer faraz roza lor zot, parey kouma bann ki ti avan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Donk, ayat Koran finn vinn fer roza Ramadan vinn obligatwar. Me avan sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza Ashura, e ti ena ankor sertin bann lezot roza ankor. Sa bann roza la ti faraz. Dapre nou, mazhab Hanafi, nou dir ki, par exanp, roza Ashura ti faraz avan. Lerla, kan Ramadan finn vini, finn vinn obligatwar, lerla, sa bann roza ki ti faraz avan la, zot inn vinn nafil. Zis Ramadan ki faraz. Donk, Aisha radiyallahu anha dir, فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan Madina, li finn gard roza zour Ashura e li finn donn lord pou gard roza zour Ashura. Li ti pe gard li deza, li. Kan li vinn Madina, li gard li, apre li donn lord pou gard li. فلما افترض رمضان كان رمضان هو الفريضة. Kan Ramadan finn vinn, finn preskrir, finn fer faraz, alor Ramadan ki'nn vinn obligatwar, roza Ramadan, وترك عاشوراء. E donk Ashura finn, ترك vedir finn kite. Sa pa vedir finn kit li net, non. Li finn sorti dan degre obligatwar, li finn vinn nafil. Sa apel sa Naskh, naskhun, noun, sin, kha. Alor, seki inn vini, savedir abrogasion. Seki inn vini pou ranplas enn lot, la apel li nasikh, seki finn et ranplase, apel li mansoukh. Se enn kiksoz inportan dan din, dan fiqh, dan usul. Nou pou trouve ki ena boukou pratik ki ti ena avan. Nou trouve dan Koran, par exanp. Apre sa, enn lot ayat Koran vini, vinn amenn enn lot kiksoz. Kot lerla, lot la, la nou aret fer li. Par exanp, ena roza Ashura, ena raful yadayn, par exanp. Par exanp, kan nou fer namaz, takbir tahrima, nou lev nou lame, apre nou pa relev nou lame ankor. Ena zis trwa sitiasion kot nou lev lame dan namaz. Premie, takbir tahrima, sak namaz, apre nou pa releve ankor. Deziem, dan witir, trwaziem rakat la, zis avan nou al dan roukou. Ek trwaziem, dan bann namaz Eid, sis takbir anplis, dan namaz. Apar sa, nou pa relev lame ankor, ni avan al dan roukou, ni kan leve depi dan roukou. Alor, ena bann hadis ki'nn raporte, ki ti pe lev lame. Alor, kouma nou pou konsider sa bann hadis la? Eski nou pou fer pratik lor zot? Non, parski li mansoukh. Li inn abroze, apre sa, Rasoul sallam inn sanz fason la. Donk, koumsa, ena ankor boukou bann zafer ki finn abroze dan din. Alor, فمن شاء صامه ومن شاء تركه. Aisha radiyallahu anha dir, selwi ki anvi gard roza zour Ashura, li gard roza, selwi ki pa anvi garde, li pa garde. Kouma li pe montre nou natir volonter de sa roza la, li nepli faraz. Me so bann fadila, li bien, bien gran. E dayer, zour Ashura limem, bann kiksoz, zour la limem, li enn gran zour. Donk, sa zour la, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من وسع على عياله يوم عاشوراء وسع الله عليه السنة كلها. Selwi ki li montre li zenere, li fer larzes lor so fami, zour Ashura, alor Allah pou montre li zenere anver li toutlong lane. Donk, ena boukou bann fadail. Aster, ena boukou bann kiksoz ki asosie avek Ashura, ki fos, ki pa dan din, ki pa Ahlus Sunnah. Ena boukou ki sorti dan Shia. Toultan mo dir sa kifer, parski ena tro boukou linflians, sirtou dan parmi nou, sipozeman Ahlus Sunnah, me ki pe fer pratik bann Ahlul Bid'ah. Sa zour la met nwar, par exanp, ouswa ena bann pratik ki rant dan din, ki pa, sa zour la, sipa kwi malida. Mo'nn dimande kifer kwi malida, mo'nn gagn repons, parmi bann dimoun ki kwi, Imam Hussein, kan ti dan Karbala, pa ti ena nanye pou manze, ti gagn zis malida. Alor, akoz sa, nou kwi. Se enn zafer ki bien far-fetched. Ou kone ki kantite konplike li ete pou kwi malida. Ou bizin kwi roti, apre ou bizin kas li, ou bizin, ti pli fasil ou manz roti la, me sa osi pa ti ena. Delo pa ti ena pou bwar. Donk, bann zistwar ki zot rakonte. Alor, nou bizin fer boukou atansion kan ariv sa Muharram, kan ariv Muharram, nou bizin get bien ki kiksoz ki Ahlus Sunnah, ki kiksoz ki pa Ahlus Sunnah. Atansion, nou pe introdwir bann bid'a, nou pe introdwir bann kiksoz ki pa bon dan nou bann pratik, e kouma mo'nn dir zot, toultan ki ena enn bid'a pe rantre, enn sunnah pou ale. Right? Bid'a la, laplipar li pou sorti depi linflians Shia, ki bien for parmi nou. Li istorik sa, hein, depi Mousalman inn vinn Moris, finn ena boukou sa bann inflians la. Alor, nou bizin reget sa. Zour Ashura, nou bizin, kouma dir, ransegn nou bien. Ki kiksoz nou fer, ki kiksoz nou pa fer, ki kiksoz nou krwar, ki kiksoz nou pa krwar. Me san dout, definitivman, se enn tre gran zour. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, donn valer sa zour la, ek bann lezot zour, ek bann lezot lanwit ankor ki ena valer, ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, pa priv nou de bann bienfe, bann fazail ki ena dan sa bann zour la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou raprose avek li. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.